sivakele isithonga sokuwa komthomkhulu uadvocate george bisos ugagene nale ngqongengqonge kaqubule gqitha ikukufa izolo eneminyaka engama- -2ubudala lo makade nethwa engenadyasi wegqwetha ebethandwa kakhulu eyindumasikananjalo ezinikele kulweleni yamalungelo oluntu uadvocate biswos maninzi amatyala amakhulu athe wa wamela kwisithuba seminyaka nesingabalula phakathi kwawo indumasi yetyala laserivonia nalapho wayemele oba umandela oba usisulu nabanye ukanti wayeligqwetha likasteve beko unil agat icradok 4 yaye ebekhona nakwikomishoni yasemarikana eyayiphanda ngokubulawa kwabasebenzi-mgodini ngo-2012 He will sorely be missed, and we dip our heads in honor of uh, the contribution that George uh, Bezos has made to our democracy. We will forever remember his contribution. ukanti ogqa bakhe kwezomthetho bamchaze njengomntu obezijule ijacu ekulolweni ubulungisa engajonge nzuzo george fought for justice through his legal skills and other um, means of bringing justice to, to our country george's life is, is an example of that commitment to justice to defending the defenseless all the time

uadvocate bizos ushiya ngasemva kulo mhlaba ngameva ngamevanenkunzane onyana bakhe abathathu nabazukulwana abasixhenxe hamba ke tholele duna olwakho ugqatso ulufezile kwiindaba ze-sabc ndingusivuyile mtyekolo